আনন্দ উদযাপন গৰু বিহু। পুতলি পাৰ হৈ চোতাল পালেহি বাপতি সাহোন ৰঙালী বিহু। বিধানসভা নিৰ্বাচনৰ ভোট গণনাৰ ফলাফল আৰ্হিৰ আগে সমষ্টিৰ ৰাইজৰ সৈতে অন্তৰংগ আলাপ ASDC প্ৰাৰ্থী চাৰচিং ইংলেং। ৰাজ্যৰ ৰাজ্যপালে কৰোণা ভাইৰাছৰ দ্ৰুতগতিত সংক্ৰমণ ৰোধিবলৈ কভিড প্ৰট'কল মানি চলাৰ আহ্বান ৰাজ্যবাসীক। নমস্কাৰ, ষ্টুডিঅ'ত মই পৰশজ্যোতি শৰ্মা। এতিয়া আগবাঢ়িছো প্ৰথমটো অসমীয়া প্ৰাইম টাইম বাতৰিলৈ। ৰাজ্যৰ সৰ্বত্ৰ আজি উদযাপন কৰিছে গৰু বিহু। খেতিয়কসকলে গোহালিৰ গৰুক মাহ হালধি সানি লাও খা বেঙেনা খা বছৰে বছৰে বাঢ়ি যা বুলি কৈ ওচৰৰে নৈ বা পুখুৰীত গা ধুৱাইছে। পৰম্পৰাগত অনুসৰি চ'তৰ সংক্ৰান্তিৰ দিনা উদযাপন কৰা উৰুকাৰ পিছতে কাইলৈ ঘৰে ঘৰে উদযাপন কৰিব গৰু বিহু। কৃষিপ্ৰেমী অসমবাসীয়ে বছৰটোৰ মূৰত গোহালি মৰমৰ গৰুহালক, গৰুহালৰ লগতে গাই, দমৰা, চেউৰী সকলোকে নৈ ঘাটলৈ নি গা ধুৱাব। আজিৰ দিনত খেতি পথাৰত ট্ৰেক্টৰৰ প্ৰয়োভৰ হ'লেও গৰুহাল আছে। গৰুহালক পুৱা ভাগত মাহ হালধি সানি গা ধুৱাই দিয়াৰ পিছতে সন্ধিয়া গৰুহালত নতুন পঘাৰে বান্ধে। গৰু বিহুৰ পিছৰ দিনা অৰ্থাৎ পহিলা বহাগৰ পৰাই আৰম্ভ হ'ব মানুহৰ বিহু। ঢোল, পেঁপা, গগনা আৰু হুঁচৰি গীতেৰে ৰজনজনাই উঠিব অসমৰ চৌপাশৰ পৰিৱেশ। সুধাকণ্ঠ ডক্টৰ ভূপেন হাজৰিকা দেৱৰ মতে বহাগ মাথো নহয় এটি মাহ, অসমীয়াৰ আয়ুস ৰেখা। News Desk Report, KAT News. বিধানসভা নিৰ্বাচনৰ বাবে ভোটগ্ৰহণ হৈ গ'ল। এতিয়া প্ৰাৰ্থীসকলৰ ভাগ্য বন্দী হৈ আছে ষ্ট্ৰং ৰুমত। হৰা-জিকা ফলাফল ওলোৱাৰ আগে আগে ASDC প্ৰাৰ্থী চাৰচিং ইংলেঙে সমষ্টিৰ ৰাইজ ওচৰ চাপি অন্তৰংগতা আলাপত মিলিত হয়। বিধানসভা নিৰ্বাচনৰ পিছতো বহি থকা নাই ASDC প্ৰাৰ্থী চাৰচিং ইংলেং। সোমবাৰে পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাৰ নটা পৰিষদীয় সমষ্টিত ফুৰি সমষ্টিৰ ৰাইজৰ সৈতে মিলি ইংলেং দেখা গৈছে বিভিন্ন অন্তৰংগ আলাপত। মিনি কোৰ্টত আজি উপস্থিত হৈ নেতাগৰাকীয়ে সমৰ্থক বৰ্গৰ ৰাইজৰ সৈতে আলাপত মিলিত হওঁতে ৰাইজৰ পৰা দিহা পৰামৰ্শ গ্ৰহণ কৰে। সমান্তৰালভাৱে নেতাগৰাকীয়েও দলীয় ঐক্য শক্তি কেনেকৈ অটুট ৰখাৰ লগতে বৃদ্ধি কৰিব লাগে তাৰে সন্দৰ্ভত সবিনয়ে পৰামৰ্শ ৰাইজক। তেখেতৰ এই কাৰ্যসূচীত ASDC Hamren কমিটিৰ সভাপতি ৰামসিং তেৰাং, প্ৰমুখ্য পল ইংতি, খৰসিং ক্ৰ, ভালে সংখ্যক দলীয় কৰ্মকৰ্তা তথা নেতাসকল সহযোগ কৰা পৰিলক্ষিত হয়। Rap atum angbong an pusitame nelitum adon rap do-an ta ASDC aphansi vote pinei pusi nelitum ta che-campaign lo, pen ke nani nelitum bang 100 nani pak 50 pusita ASDC aphansi vote pilo. Lason a-report ke penang nangkachipi do. Lasi lahai hui thoi inglong neli tame vote jokdet pen pini anta arnisi ta neli sangkok ke. Lasi sangkok ke athe abangke labangso MLA report kache-collect pu alam chot kali. Nonke bang jilang 2022 ai a-MAC election kapado ponji along pusitame ASDC a-party aphan kapehai pon nangji abang kenangsot dokok. Laso apotsi neli lapen ke neli jirpo atum an tame pini ta lason election jutdet pen, election jutdetlo apot kam avelo anparke pu sangkrong lason ke avedetlo. Lasi neli same pu Hawaipur, Tokhadi, Dikhelem pen danglo, Kopili homosti penang angkang, Amreng homosti, Bithung homosti lason penang an neli chedamlo, lapen pini dak nanglitum ahavar neli nanglelo. Penap abangke lason thakthak si ako neli Chinthong alongri, Chinthong MAC angkang pu sitame hadak ilitum a-leaders atum penap nangkehang. Kevang amat, epomar Karbi Recho atum ta dak nangchetongdun thulok, lake kopai ke menai alam lo. Lapen dak vanglote arve yang nangji puke, arve ta yang suchi ta sining arong. Botor bukan minu kekur adim pulote dak arve yang vek nangji, asapso ta. Mo pen thanlote vang. Hamren apara Hundok report, KAT News. ৰাজ্যত দ্ৰুতগতিত বিয়পিব ধৰিছে কৰোণা তথা কোভিড-19ৰ দ্বিতীয়টো ঢৌ। প্ৰতিদিনে ক্ৰমে বৃদ্ধি পাব ধৰিছে আক্ৰান্তৰ সংখ্যা। অসমবাসীৰ জাতীয় উৎসৱ ৰঙালী বিহু পালেহি। এনে আনন্দময় উৎসৱ উদযাপন নকৰাকৈ কোনো অসমবাসীয়ে নোৱাৰে। এনে পৰিস্থিতিত সকলোৱে ভাৰত চৰকাৰ আৰু অসম চৰকাৰৰ স্বাস্থ্য আৰু পৰিয়াল কল্যাণ মন্ত্ৰালয়ৰ নিৰ্দেশাৱলী মানি চলি শাৰীৰিক ব্যৱধান বজাই চলাৰ লগতে ৰাজহুৱা স্থানত মাস্ক পৰিধান আৰু সঘনাই হাত ধোৱাৰ লগতে স্বাস্থ্য কেন্দ্ৰলৈ গৈ স্বাস্থ্য পৰীক্ষা কৰিবলৈ সমূহ জনতাক আহ্বান জনাইছে ৰাজ্যপাল জগদীশ মুখীয়ে। সময় হৈছে বাণিজ্যিক বিৰতিৰ। Konat kulatsi methang Karbi pindeng sumpot angton pen kelong-etpo? Nanglitum lapuson kematha kesung doma? Jongsi do pulote matha nangne. Nanglitum humri-iknon pindeng sumpot akulat along. Bangso akulat along nanglitum Karbi pindeng sumpot, pekok, pini, vampok, chepan, choi hongthor, Karbi pe-um, lengpaikom, jamborong, poho, Karbi purse, jamborongso, Karbi brooch pin, Karbi bag lapen gamsa heihui sitame long-etpo. Lapen bangso akulat nanglitum arnivang le humri sita ingpu-ikji. Lasi prapjin pen humri-iknon pindeng sumpot akulat Diphu Lurulangso Daily Market opposite Rangsina Sarpo Auditorium Hall along. Lapen nanglitum ka-order ji aphan la aber kipi a-number along humri-iknon. Chorol hoi pokchokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, vang serak thani pokchokor ong. Kopi pulo bong? Pi pulote? Igar koi, ne pokchokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam thani chechak un-elo. Ajo por dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo he-i, kelong beng puji mene. Pokchokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu. Jirlo anteng pulo man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon-ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pikang lote prapjin pen longpon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri-iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri-ik tame. Phangcho Electronics Diphu Rongkhelan, where you will get multiple gifts items. Sports equipments, school bags, mixture grinders, and any kind of home appliance and much more. Phangcho Electronics, Diphu Rongkhelan. Visit the store now. Phangcho Electronics. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. বিৰতিৰ পিছত পুনৰ বাতৰি মজিয়াত। পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ আমৰেং সমষ্টিত PMGY আঁচনিৰ প্ৰদানৰ নামত সহজ সৰল ৰাইজক লুণ্ঠন তথাকথিত ঠিকাদাৰ। আঁচনি যোগে হিতাধিকাৰীক ঘৰ সজাই দিয়াৰ নামত কেৱল নিজৰ পকেট গৰম কৰি দায়িত্ব সামৰে। এই সন্দৰ্ভত একো নীতি নিয়ম বুজি নোপোৱা স্বত্বাধিকাৰীয়ে ঠিকাদাৰৰ হাতত নিজৰ নামত বেংকৰ পাছবুক, চেক পৰ্যন্ত জমা দি ৰাখিছে। ঠিকাদাৰে PMGY ঘৰ সাজি দিয়াৰ নামত তলৰ পৰা ইটা গাঁঠি আৰু চাৰি কোণত ৰড গাঁঠিয়ে দায়িত্ব সামৰিছে। আনফালে দুখীয়া হিতাধিকাৰীজনে এতিয়াও বাট চাই আছে ঠিকাদাৰে আহি ঘৰ সজা সম্পূৰ্ণ কৰি দিব। পিছে সাংবাদিকে সোধোতেহে আচল কথা বাহিৰলৈ ওলাই আহিছে। হিতাধিকাৰীজনে ঠিকাদাৰৰ কথা মতে বেংকত একাউণ্ট খুলিলে ঠিকেই, টকাও সোমাল ঠিকেই, কিন্তু টকা ৰঙা নে বগা কাহানিও দেখা নাই হিতাধিকাৰীজনে। বেংক পাছবুক তেওঁৰ হাতত দিয়া হোৱা নাই। আধৰুৱা ঘৰ সজাবৰ বাবে কিমান টকা আহিল, কিমান খৰচ কৰিলে একোৱেই নাজানে হিতাধিকাৰীয়ে। এই সমস্ত কথা তেওঁক জানিব দিয়া হোৱা নাই। হয়, গাঁও অঞ্চলত মধ্যভোগী দালালৰ দৰে এইদৰে সহজ সৰল ৰাইজক একোকে জানিবলৈ নিদিয়াকৈ মুনাফা লুটে নিজৰ স্বাৰ্থ সিদ্ধিৰ বাবে। Kekimji pu ke hala BJP asorkar nangkele pen kekimji pu phet le. Amatsi ason so ke nang ha, pine, ID ke jerok nangji tangho, pe net tangho, pine ne lahuan ta bang nangkehang anke pidun thai le. Amatsi kekim vekji pu non kabang ke, achu la soro re aphrang. Malom alam si kimlo amat nang, anke vangve pen. Komat nangkim abang ke? Kekim ke, kapikim ke ka mistri abang ke, na along alam asor. Si kekim. Kekim abang ke. Nangketoi ke? Nangketoi abang ke, contract pu si krong ke ha, Komor Ronghang pusi pu, Komor Ronghang. Konat arong lo? Athai ho. Chinine lo. Ne methang ke, chinine lo. Arong le passbook do lima? Kali. Ante nangli passbook pon dalo latum, poisa ulai dalo. Ante bank ke along ke poisa ulai dam, nangli le ulai dam lima? Kali. Komat lo ante ke ulai? Hala contract atum lo bo. Neliphan nangpipe dak ante non passbook. Ke nangli de. Hamren para Hundor report, KAT News. পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ ডংকামুকামস্থিত কাছাৰ ষ্টেডিয়ামত তিনিদিনীয়া body fitness আৰু football referee seminar তথা প্ৰশিক্ষণ অনুষ্ঠিত হয়। খেলৰ প্ৰতি উঠি অহা শিক্ষিত নৱপ্ৰজন্মৰ মাজত উদ্বুদ্ধ কৰিবলৈ ডংকামুকামত অনুষ্ঠিত ছেমিনাৰ তথা কৰ্মশালাত জিলাখনৰ ভালেসংখ্যক যুৱকসকলে অংশ লয়। 11 এপ্ৰিলৰ পৰা অনুষ্ঠিত বডি ফিটনেছ আৰু football referee seminar তথা কৰ্মশালাত বৰ্ড ৰেফাৰী প্ৰশিক্ষক ৰাজেন বসুমতাৰী, পশ্চিম কাৰ্বি আংলং কাছাৰ ষ্টেডিয়ামৰ উপ সভাপতি তেলিছৰাম ৰংহাং, সম্পাদক সঞ্জয় ক্ৰ', বৰ্ড অধ্যক্ষ ৰেনসিং টিমুং প্ৰমুখ্য বিশিষ্ট ব্যক্তিসকলে ছেমিনাৰত অংশ লয়। আনহাতে জিলাখনৰ ভিন্ন প্ৰান্তৰ পৰা 36 জন যুৱক খেলুৱৈ ছেমিনাৰ তথা প্ৰশিক্ষণত অংশগ্ৰহণ কৰে। Mate West Karbi Anglong Cachar itum non akimi senglo, lake dak ilitum kedamtang itum senglo, dak president ke ilitum, itum kachinghon-ai ka MP akehai Horen Sing Bey, alangli president lo, lapen nelitum along vice president, itum Dongkamukam chairman akehai Tilsram Ronghang, lapen secretary lake ilitum Sanjoy Kro, lapen ilitum non itum West Karbi Anglong itum isi sports cheseng pen itum non West Karbi Anglong Sports Association cheseng pen ilitum non pini laso player atum aphan kondai aphan itum mane referee pini itum dak training mate dak itum seminar lapen itum physical fitness enponlo. Anisi ilitum 11 tarik mane tarik 11 pen pini kejutlo. La dak instructor ke lake ilitum Rijen Basumatary, alangli Langhin pen. Lasi ilitum pini kejutsi angdenglo, lake ilitum non ephrang itum sports culture lake. ডংকামকুমাৰ পৰা কেলভিন তেৰাঙৰ ৰিপৰ্ট, কাৰ্বি নিউজ। আজি অসমীয়া প্ৰাইম টাইম বাতৰি ইমানতে সামৰিছো। ধন্যবাদ।